Jokana puranena Yusuf ku Mesir ia mak bekad wai. Ia ro anda sarasange tete imalade ku kampung ero. Jadi watunna capu mana ni nandre asena tiwie pole Mesir, maka ni Yakub ku anakna. Joka siko malinga ki andre cede. Ia ke makade Yuda. Ia ro tawe matonga-tongangi pudaki makada dena wadiko mangolo pe makia nareko de musibawa andrimu. Nareko telo remu yambo macue Binyamin napaki joka malinga ki ase. Ia kia nareko de telo rengi de to telo joka na sebab makada ia ro tawe dena wadiko mangolo pe makia nareko de musibawa andrimu. Nenapa makadai Israel. Magameto nang kamu pudang ia ro tawe makada ang kamu pa andrimu. Mupan rasa nak tu. Mape bali ni makada ia ro tawe makutana tutui pasalena idi si bawli se bolata. Makada tumupi gambukmu engkamu paga podorane mulenge jaji bali wi pakutanana. Agi sengengi makada meloi pale suro ki tiwirengi andrita. Nenapa makada si Yuda kuambona. Palalo ni upace yero anana napaki joka. Kuamangi wediki tetek tuo. Nade gaga mate temanre. Idi ambo si bawa idi mana marana. Ia patanggungi wi pasi ngerimo kak matu nareko deu pele sunga ki pemang si bawa patatto kiolota ambo. Taro ni ia patanggungi dosana gangka tuoku. Na sebab menengi de tamalelelele makwe na ule engkani le supaya mengbeka dua. Na ina pemakada ni Israel ko anakna. Nareko maku itu pale paku ni he. Pondro karungang ni wasele na kamponge ia pomakasinge. Pada padana sak rupa dadi bau cani peleng si bawa canggorek badam napa mak beram matu kutawero. Rilain na roti witoko dui lepi dua egana. Kuamangi mupale sungatoi pemet dui yang muruntue biasa kilalan na karumu. Na ule kapata pasala mi ero watue. Na ero andrimu upalalo ni macue. Joko no paema kutawero tanapodo na maseko ala taala po makosai kiolona tawero. Kuamangi napasangi lesu Binyamin makutopa podornemu yalainge. Ya kuya nareko ya pana jaji kutaddengi anakku taro ni makuro. Jaji napasa deni anu melo enak berang. Pada tiwi ni dui lepi dua gana. Napa cueto ni Binyamin napa joka ku Mesir. Letu na nakuro mangolo ni ku Yusuf. Netana ni Yusuf makada angkai Binyamin neo si bawah. Makada ni kuponggo pak jamai kubolana. Tiwi mana ngi ye tawe kubolai. Napagere ko se diolo kolo si bawa pasade ko andre. Nasabak melo kak meo si sama matuk mandre kutangasoy. Yero pak jamana napegao ni pasurangero. Natiwi mana ni kubolana Yusuf. Pada metau ni nasabak loi patama mana kula lempola. Makada ni yanaro na melo patama kikoy nasabak pasalana dui runtue ku karuta biasa. Sappa milalem melo tepuki. Napaki natikeng napancaji ki atanna nalatoi kaladaita. Rimah kuana naro pada mak depeni kuponggawa pak jamana Yusuf kiolona sumpak bolai mewai sipak bicara. Maka dani tak dampenga ki puang. Pura mema ki biasa joka koi meliandre. Ia kia waktu tak lepa melo mak beni ku tangalaleng pada bukai karuta. Nang kamana mi rita duita aku sumpana karunge. Singega ya pure pada ya kamajareng. Jadi maka kuange angkani ipale supaya emang. Nang kato dui itiwi lenga ya melo ya ngeliang andre. Dari sengi niga taroi yero due kilana karuta. Mape bani ni yero tawe makada. Tenan no aja mu metau. Puang ala ta'alamu ia naritu ala ta'ala na sompai ambokmu. Alena maleko dui kulalena karumu. Yero duimu biasa pura ni utarima. Na napa ipasuni simeo napa itiwi kupodoranena. Purero ipatamak mana ni kubolana Yusuf napa yaleng uwai nak bisaje. Ipandre toi kaladaina. Watuna para neng kalinge makara melo ipandre kuro. Napa sadeni pak berena. Napa natajan ni engkana Yusuf lesu kutangasoy. Engkana na Yusuf lesu kubolai. Nak berani pak berena. Napa pada suju mapa kalebi. Nakutanani Yusuf karebana mana. Napa nakutanatoni karebana ambokna makada. Magalak-galak moga ambokmu ya macoy naro. Ia pure mu cari tangaka. Tuamu piga. Mape bali ni makada. Tuamu pi ambok ta. Magalak-galak mua. Nenapa pada suju si pemeng mapa kalebi. Watuna na itamana pura nena Yusuf.
na tuju mata ni Binyamin, andrinna ia newai manguru Indo. Makutana ni makada, ia nage andrimu po maloloe, ia purai mu cari tangaka, makada si tanapodo na baraka kilalo ku po ang Allah Ta'ala anakku. Napa mapari-pari ni Yusuf salewi onrongero na patama ku kamara na tari na taru udani mita andrinna. Pure roma jumata ni napa masupa emang. Natahangi pada sebab buana napa makada patala ko Andre. Napatala ni Andre. Napanasa ni onrona Yusuf. Napanasa ni onrona podoranena makuto para onrona to Masir Jero to Masir na pemeliasi sama mandre to Ibrani. Nasabak macidi. Na iya podoranena Yusuf ijalokang itu dengan na kiolona Yusuf si turu aja jingenna. Mapamula po macoy na rapi po maloloy. Jaji bengani si tanga-tanga to ni. Nenapa pada yalani Andre kandre polikumejana Yusuf. Ia ketawana Binyamin lepi 5 egana na iya lainge. Purana ro pada marnu-renui menu nganggoro si bawa Yusuf.